tim dari Ijora. Semoga Ijora sukses, berkah melimpah. Saudara-saudara sekalian, saya nama Haji Muhammad Ikin Sodikin yang beralamatkan di Desa Cikadu, Kecamatan Nusaera, Kabupaten Kuningan. Bersama Ijora, saya ingin menyampaikan beberapa pengalaman yang telah dirasakan dari khasiatnya Ijora ini. Yang pertama, untuk diri saya pribadi, saya alhamdulillah mungkin 1 tahun kelewat saya terserang penyakit stroke. Kalau kata dokter itu stroke berjalan dari mulai atas sampai ke bawah, sehingga tangan sudah tidak bisa digerakkan dengan kaki. Saya periksa dokter 2 kali, akhirnya terapi yang lain. Terus ketemu dengan waktu itu Pak Ustadz Ling di Desa Haur Kuning, Kecamatan Nusaera, Kabupaten Kuningan, diperkenalkan dengan yang namanya air alkalin Ijora. Saya mencoba secara rutin terus menerus. Ya alhamdulillah, sedikit demi sedikit penyakit itu bisa hilang, dan alhamdulillah mungkin Bapak Ibu hadirin sekalian bisa saksikan saya bisa berkumpul kembali di sini dengan rekan-rekan dari Ijora. Ijora sukses. Luar biasa. Saya mau tanya Pak, Bapak terkena stroke setahun. Iya. Ya stroke, udah gitu sudah berusaha ke yang lain dong? Iya. Udah berusaha ke dokter atau kemana sebelumnya? Ke dokter 2 kali. Ya, 2 dokter. Nah belum ada kesembuhan. Bapak minum Ijora berapa lama? Berapa dus terjadi kesembuhan? Ya, minum Ijora ketika itu saya tidak pikir panjang lagi, saya langsung masuk jadi member. Ketika itu beli 4 dus dan saya minum secara rutin sehari 2 botol sampai habis 4 dus itu Pak. Ya Nah, alhamdulillah ya mungkin dalam jangka 2 bulan ya semua khasiatnya sudah bisa dirasakan, dan saya sekarang alhamdulillah sudah bisa naik motor lagi, sudah normal kembali. luar biasa, tepuk tangan, luar biasa. Nah, sesudahnya terjadi seperti itu, kebetulan tetangga saya, yaitu uak saya, dia sudah mempunyai penyakit diabetes selama kurang lebih 20 tahun. Dia sudah kesana kesini sudah tidak bisa disembuhkan lagi, sehingga ketika itu anaknya udah pada dikumpulkan semua karena dia sudah nggak bisa gerak apa-apa. Nah, pada malamnya kebetulan saya di sana, ya mohon maaf bahwa bukan menyombongkan diri ya, jadi diminta untuk selamatan atau mimpi doa. Nah, kebetulan saya ingat, wah ini ada air Ijora. Nah ketika itu saya suruh cobain pakai air Ijora aja gitu. Nah, alhamdulillah mungkin dalam jangka 2 bulan, 1 hari 2 botol pagi dengan malam mau tidur. Alhamdulillah dengan diperiksakan lagi ke dokter langganannya, yaitu Dokter Tita. Dokter Tita itu sampai kaget ketika dites darahnya, itu darahnya udah normal. Luar biasa. Subhanallah. Sehingga Bu dokter itu nanyain, Ibu, ini kok darahnya udah normal, kok kenapa, pakai apa ini? Enggak pakai apa-apa, pakai apa ini? Saya terapi apa? Air apa? Air Ijora katanya. Ya alhamdulillah sampai sekarang udah sehat. Tinggal yaitu karena akibat dari suntikan dan obat-obatan kimia, akhirnya efeknya lari ke tulang. Sekarang tinggal penyembuhan tulangnya lagi aja. 20 tahun Pak ya, 20 tahun. 20 tahun. Kena diabetes. Iya. Minum berapa bulan? 2 bulan. 2 bulan sekarang sudah sembuh. Alhamdulillah diabetesnya sembuh, normal. Luar biasa, tepuk tangan. Biasa. Itu atas dasar kesaksian dokter, jadi bukan kesaksian saya, kesaksian dokter dan orangnya langsung laporan ke saya. Terima kasih Pak Haji. Ya, yang ketiga satu lagi ini saudara saya juga. Saya berbagi kesehatan karena ingin keluarga itu sehat. Pertama diri sendiri, keluarga, ya syukur kalau masak Indonesia itu bisa minumnya Ijora semua biar sehat semua. Nah kebetulan saudara saya yang namanya Supriyanto, dia keserang batuk, yaitu mengeluarkan darah.
terus makin hari makin banyak darahnya. Ketika itu pagi-pagi nangis ke rumah, istilahnya minta didoakan. Saya melirik lagi, wah saya masih punya air ejora ini. Terus akhirnya saya kasihkan air ejora. Alhamdulillah pagi minum, sore mulai batuknya mulai kuning, paginya lagi alhamdulillah sembuh. Selama 3 hari alhamdulillah sekarang dia sudah bisa keliling dagang lagi. Luar biasa. Demikian. Batuknya batuk menahun atau batuk biasa? Batuk biasa tapi mengeluarkan darah. Oh ya Allah. Darahnya banyak. Luar biasa. Ya alhamdulillah, demikian saudara-saudara dan rekan-rekan sekalian seperjuangan. Marilah kita dalam kehidupan ini jihad dalam kesehatan. Karena dengan sehat segala sesuatu, cita-cita dan harapan kita bisa tercapai. Luar biasa, Kalau luar biasa. kita sehat, kita punya apa saja itu tidak ada artinya. Untuk itu marilah kita ramaikan atau bumikan ejora di Kabupaten Kuningan. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.